Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunini Garii Global Network. Akkam ooltan dhaggeeffattoota kennaa, ka halkanii halkan dansaa, akka guyyaa guyyaa dansaa saniin enna. Piroogiraamiin qeen kaarraa waan itti qabu, waan ammaa daawwa zoonii kee deemu jiraatiif, waan duraan deemee dabree irraa nama dhugi yaada isaanii kennatanii, yaada sun keessaa gabaabaa qabannee isanii gad dhiyeessine. Amma haasa'u sun akka gaddeem kanaa itti gaddeeyaadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Garrii Global Network nasan salam. Obboleeyyan fuula jirtaniit galatii rabbii haa ga'uuti. Galatooma innaan dhareeyyaridii daawwazoon ta yookaan Global Network, maasha Allah. Wanni isan oofuu jirtan na dhadhaa dhugde, warri dhiigarri nyaachuu jiru ka yookaan ka yattiima dhuguu jiru, ka dhaciif raashiina tiriilitta yaarolee kan 90 irratti arbii, galatii rabbii haa ga'uuti. Aadan Abdullo harri naa galee akkana, insha Allahu ta'ala. Caamuq warri ganni 8 cufti sababa Aadan Abdulloo dhacii boloot dhaca, ka yattiim raashiin dhaca, ka boonoo dhaca, waan inni ganna gasii itti buusnaa irraa galee na itti galanii enna. Caamuq insha Allah eegee Aadan Abdulloo buyammi caamuq kidansaa itti galanii. Galatooma saniin jenna. Irraan chookkanii taan dhibiillee ta eegee gad jirtu, warra hattuu dhibiillee warada irraa billaayi mizimma isi, insha Allahu ta'ala, yoo rabbi irraa argan akki dhare yaridii daawwa zoonitti tum khayliina faanuma oofna. Waan nu ammoo kaasatan galat galchinuuf garrii Global Network, maasha Allah, galatooma saniin jenna. Nam garrii dhaca ka dhibisii itti geessa, ka waan dhugaa malee dharen dubban akkanum faanoofa saniin jenna. Galatooma saniin jenna, insha Allahu ta'ala. Abshirshadha, galatooma saniin jen, garrii Global Network. Naasan salaam obboleeyyantii bacadda salaantii isa obboleeyyantiyya nami iyya nun dhugeeffatiin ijjeessaan dhugeeffate jedhanii, garri ardha nam haqqu ifuurra dubbachuu hin dandeen, ka guyyaa kan imna atin bilaaddankii, ka dhibsitti harkaa kabara dubbachuu hin dandeen, ka dhib hiyyeessaa dubbachuu hin dandeen, ka dhib ogoontaa dubbachuu hin dandeen, ka dhib lafteetaa dubbachuu hin dandeen, garri ka hojii dhibiruuf garriin Keenyaaf Itoophiyaa qabn, ka nami kun nami Itoophiyaa keenya keessa dhibu fi himachuu hin dandeen, ka nami keenya Itoophiyaa keessa dhiibamachuu hin dandeen, garri akkanni karaa garriin akkamiin waliin jiraachuu dandeetti? Garri nami hojii dhibaa dhaluu gaggaren qabn, ka dhibii Itoophiyaa keenna, ka dhibii keenyaa keenna, kanu garriin harki lamaanii, harki mirgaatiif harki bitaa aggacha agartee jeesa dhugeeffattee garrii lafaa ka'aa. Garriitu fuuraan tokkoon arga, yaarsi garrii dhagaha, yaarti garrii dhagaha, yuut garrii dhagaha, kayim garrii cuf dhagaha, ka miskiinni haqqi isaan argan, ka daawwaa soon karaa hin qabn, ka daawwaa soon daawwaa hin qabn, ka daawwaa soon haqqi gafameenti isiin irraa gad baate isiin hin argan hin dhageenna. Garrii qof qabaadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قري الله السلام سلامتين حسن رقبتوتي. Wanni laf deemu jira gamma garrii fulaasiin ejjituufuu karaa dhiibee harkumaa qab kaammoo kaasatan yaarsaaf siyaasaan ammaan tan gara Itoophiyaati garrii asuulisii afaan keeyyat, ka miskiinni nami guyyaa kan nami irra raawwatilleen, yaani warri meetkii ka raawwatilleen, guyyaa kan ikiraan isaa boolla qabachuutti hin jirre, ka misaakiintiin irri ciiftulleen, yaani garaachisiillee buluutti hin jirre, ka qariibuu nam 10 wayiillee guyyaa kan lafee nam cillaa, lafee nam beelkurta'ellee suni ka qabanii ammaan tallee guyyaa kan nam dhibiitti gaddaranidhen, ka ummudi sunilleen ammoo ummuduun durii labsunuma dhalatee, kan nama isaa wanni kun nuna waxaatu, wanni nu horan tanaa miti irratti ammaan tan warri karaa nu fashiluu jir, ka warra alaa jiruuf kaan lamaan iddoo wal hidhatee nu fashiluu jir kan jedhan, guyyaa kan nami raasa jir, warri guyyaa kan hidhaan jedhan, ka cabsii sun kee jir. Pooleen isaana dalkii keessaniif, nam keessaniif, ogoontii teessanii dhibamtanii, poolee isaanaa rabbiin gudayyaan isanumaa beddel, obboleeyyaan teessanilleen isanirra alatti naft uwwi keessaniif dhiirteessan tadibiddi jirtuuf, ka gudahii jirullee, ka Afrikaa kee jirulleen tokkolleen isanirraa naft. Waan kamuullee bakka kililii Jijjigaatiif, bakka dowladii Itoophiyaatiif, waan kamuullee caalam addunyaallee walumaan arguu jiraatti, insha Allahu dubbii sun irraa nafanii, insha Allahu. Galatooma, obboleeyyaan teessan alumisanii jirti saniin jenna. Gadi addaa garrii fulaasiin jirtuuf intalaaf gurba yoo rabbedee haqqi ummuddii tun talaaf sun irra dulmanii garriin fulaa jituu dhageette tallaabidii itti waliin fuutuu saniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في garri Global Networkiin Voice of Voiceless jedhanii, warra dubbachuu hin dandeenye warra dubbatuuf, warra iyyuu jiru, ka afaan cufaan garri iyyuu jiru. Kolle yoo silaaftuu nami jibbinni jiraate, nuyin hin jibbinu, zaa'id feena. Group garrii yoo groupinuu group garrii hin ta'in malee, group garrii cufa akkee gad erganillee itti diyaari. Nuyin haq darridiin supportinu, haqqi supportina. Nam guyya kan mirgi garrii dhiib tokko tokkollee hin dandeenyu. Kolle insha Allahu ta'ala, oboonti ammaan tan group kee waguuranii fedhan tan, wallaahi midhaan isii dhiiran nyaatee bitatee minaan ijaarrachuu jira. Warri illeen sunirra dubbata, nam sunirraan dubbatanidha. Yaada inni irra deemu oboontii dhibii inni qaarqaaree nu afaan isii hin beeynu akkana. Kolle insha Allahu ta'ala, tan nami jibbe ufumaa callisa. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Tolkeenaa isin salaame. Warra obboleeyyaan teennaa kan ammaan dulma deemuu jirtan, fuula ejjufuu kedduuf cuf galatooma isinidha. Namni isin agartan kun inni waan shaksii irratti, inni waan gosaa irratti damdamii dhufti waliin beeka. Ka duubnu akkum sun yaarsi 20 masuul keessa qabne, ka yaarsillee dhammaantiin itti callisee nam kan kalkalam jelle kee bullamii tokkollee irra dubbachuutti hin jirre. Ka dhardiin teen talafata dhiiraatiif ta'uwaalleen cufti waliin itti callisiti. Yoo namni ammaan tana xisbii teette bu'aa hin qabnu, nam bu'aa qab hin beeknu, dhardii mooyaalkee jirta gisiin kaatee nam kan malee ni jelle sun keessa gabba'u haadhooftuu seenee obboleeyyaan tiyya. Duub yoo ammaan tana namni ammaan tana haqqi gosaa irra dubbata, ammaan tana nagaan hin baane, kan inni dubbaallee hin arganne maan innaan boore gadi jeella keessa na lakkisan, namni dhimmi irra dubbatullee hin jiru. Obboleeyyaan itti qa'a inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Obboleeyyaan tiyya, maan innan nami garaan dhukkubu dheeriin fayyaan qabdu itti garriin namichi duu guyyaa kan miskiinni taa'ee booyu waqtii tokkollee alleen taajira miti, miskiinum sun kee jira. Ammoo war guyyaa kan maamul war suni miiliyal jiruu miti. Alhamdulillah, galatii rabbiin bad gaaf abdii ileekaan gudaa hadigaa gooda gee jedhan jedhan. Ammoo waan suniin ammaan tan yalaa gabbaratte, waan beeytaa maanti hamtuun waan hamtuu yalaa wa baratti. Abdii ileessuun ka gaafasi gudaa hadigaa goda gee jedhu am garam jira. Maalin beeytan isanillee Ibrahim Fireenisii tun eegeessan gad jirtu. Lilmeeni waan ufii waraan tagart malee liilan ufii sidduu keessa ijjin agartedhan. Yaldeesii diiminnudduu dur deemuu kofli malee kaasaa quban qabedhan. Isanilleeni waan zaayid boqornimidiif ilbaxnimidiif koo wa beeknaaf koo garrii tan cabsi koo nafaan lafatti irra jad isiin hin dubbatin, jeelaan akkan tolch, jeelaan babbayish yoo isiin dubba jeelaa keekkaa yoo san heddani warri gurbaan garrii dhibbi nagaatti ula ijji kamuu inni taa'ee gadda waaquu jiru. Marka gasiif iyyuu ammallee tomree fuudhu deebi'a. Ilmaan garrii lafufii kee ciifti, dhiiga abbootii isii irra ciifti, dhiigaawwan isii irra ciifti. Mana isiin ammaan tan gad dhuftee oguruu abbaa keessanii keessatti ciiftanii hin arbiitanii, oguruu yoo taate san cufateessanii, laf yoo san taate san cufateessanii, ilmaan garrii hin nyaasina. Ammallee isa waaddiya rabbillee sodaadha. Ammallee nu yoo san ilmaan kan jalaa baatan nu obboleeyyaa waliin jirra. Yoo san jalaa garrii baatanii daadii tokko jirtanii waliin jiru, ilmaan haadhi tokkooti. Yoo san ammoo keessatti anatti har'aa cheo tokko qabette, cheo sun rabbi siin kenni, nama si kenna, borutti ordanii irraa si fuudhani. Atillee gaddeessanii akkanuma kopheen afaan irsi deemani. Waan boru dhufa dhiir tokko beeka, wolleen tokkolleen wolleen tokkolleen hin beeytedhanii. Haq sun irra kar laalladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا ilwaan argini ogogoon dharraa jedhan, ilwaan argini masuul furraa jigsinetti, warra ati furraa jigsitu, warri atiin mufaanoo yaatamtu seemi, warra kana furra buusee haqqi hin barbaadetti haqqi hin argattu. Ka doorra shi dhufuleen hattu, ka doorra taleen hattu, ka furra buuftulleen hattu. Lafti lafa haqqii namni qabuyyuu mitu, lafa haqqii hin qabne, ta miskiina haqqii hin qabne, ka galgalaaf dinam dhiigi namaa jigu, ka wani musaadaa ka dhufa, ka miskiina dhufu miskiinni hin argan. Warri kun muudaa miti, gurbaan kun muudaa miti, kun gullaa galgalaaf dinam garaa meeni callaale. Amma miskiin tokko weedeen gadda 5 litre harka qaba, kadhaa namichi masuura tokko guddaan tokko yaani jargee miciree irraa fudhate waan ati viidiyoo keessa garte. Obboleeyyan tiyyaa taan namicha amma kalee sana kan gabbaasitan kaan Mahmad Araarsi jedhan, first ulaan inni hattuu billaa'ee fi cillaaqu guyyaa degmediin first gabbaatu ulaan inni gabbillaa'ee farti. Obboleeyyan tiyyaa, nu namaan teetteeyin abbaa fedhe yoo inni ta'e hattuun hattu namaan teetteeyin, namaan teetteeyin, halkallee namaan nu hin teetteeyin. Annam silaafuu nuyi nam laftee namaa wama qabannenne malee nuyi ebeluuf ebelinen nu namaan teetteeyin. Miskiinni keenya obba'uu jira. Dhalayyaridiin kan sana gartanii nam dubbate in hidhan. Guyyaa kamuu diisuun namitti obba'uu jira, dhalayyaridii garrii mucaa garrii katuufiif quraan ufiyyuu haqqi hin qabdu. Mucaa garrii hagamti soomee ka diisuun ciise. Agamti darbigii ciise ciisee miraa nyaata. Daraaddiin inni miraa nyaatuufumaan nuyin akkanaafu waan hin jirre nu walirra hin kaayin waan silaafuu hizbii keenna wa qabata ka akkana kan nam silaafuu wa qabate arra dubbannuuti malee lafteen naa dubbannu malee nu nam tokko nu hin teetteeyin yoo nuyi nama nam waan qabatin ebeluu wa qabatenne wanni sun ganam deemti wanni sun waan jiraatii miti nuyi namii wal yal illaalin ebelutti akkanaaf ebelu akkanaallee namii hin hedhin. Wadalkaagii doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, wadalkaagii doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, wadigniine, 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 isdaryeeloo dadka soo raac dul walaalaar runa degmiyo reer dabciyo din wadaaga dira diraga tuugee kala dilaayo inuu kala dilaalo duubo qaato doonayo inuu kala dilaalo duubo qaato. Wadalkaagii doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, wadalkaagii doqonyohow, wadadkaagii dabaalyohow, wadigniine, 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 isdaryeeloo dadka soo raaca.